Hello. Tlangval pawl thinlung kekkuai tertu, tekuai tertu pawl hi cu fala pawl an si. Tuizan ah hin Sia Eng i thusimmi tawite in ron bet ka duh i amah i thusimmi khal kan ngai ko ding i Kannih Chinmi, kannih Laimi pawl hi cu pastor, saya ti vek pawl i thusimmi hi upat ṭihzah thiam thei zet pawl kan si. Hi vek lam ah hi cun van kai thluh ding tla khi kan bang i Sia Eng hi a piangthar lo ka tinak si loin pastor hrekkhat ṭukmaṭak tete men an va si ta len pastor an si hi cun Va ti thei pawl Chinmi, Laimi kan si i cu ruangah cuti vek kan sinak cengceng cu ka ti i tlangval pawl, mipa pawl thinlung kekkuai tir ṭheutu nunau pawl, fala pawl, Sia Eng i thusimmi ṭha tein rak ngai u law ka duh. Duhmi nan neih a si le pakhat hrangah rin um u. Pakhat duhmi nan neih si le pakhat ah khan ṭhum u. Cuti si lo i zohmaw ṭong dan takte i ṭhelh bawh phun i pali panga lai vek hnen i ka lo duhdawt. Cu e kha e va ti dua do ringring nan si ahcun a net ahcun maw A poi ding hau kho. Mi thin nan ti na tam len, a net ah nan thin na tam ve thei. Cu ruangah ziang ah va si kal le khon Sia Eng in Lainu Laifala pawl nih nih thu a simmi hi kan von ngai ke aw. A taktak cun maw Fala le nu tlangval pawl i FB an lo duh kha le kan lo duh an ti kha le maw nan duh lawng ah ka lo duh tiah Atu chin reserve phun i pathum pali lai nang kha ka lo duh nang kha ka lo duh ti a thei pang kei ma ti ning thlaphang a um rero kha ṭul lo pi. Hi lo sawm lem can khuavel hi zumpi kan tuah ding mi si la. Ha? Kha ka si mei. Fala pawl lemcan nun timi hi kan nih zumtu pawl hrangah a kaih lo ti ding a si lo. Cu ruangah mi duh lomi cu duh ti lo mei ding, duhmi cu duh ti mei ding. A thupi bikmi cu mi pakhat hrangah kan thinlung sung muril si a suakmi duhdawtnak hi pek thiam a ṭul. Mi pakhat hrangah a rin um ding. Cuti si lo i lua le la vek i kan khuasa a si ahcun a nenak ah lua le la vek in kan san thuanthu hi a cem ding tinak a si mei.